The Hmar Times chanchinthar thlirtuhai chibai. Vawisun hi Mimtuk thla ni 14, kum 2023, Ningani a ni a. Chanchinthar puongtu Baby Lalremsiem Sungte. Chanchin langsar zuolhai. Assam Lakhimpur SP Anand Mishra chu Manipur buoina le inzawma SIT siema uma mawphurna pek a nih. Assam Cachar District-a Naga hel pawla lo ṭhang hlak mi pakhat kap hlum a nih. Mizoram Chief Minister-in Governor Chief Whip dingin Pu Chhuanawma MLA a ruot. Rorelna inpui Parliament-a buoina a suoka mi pahni hrem tang an nih. Chanchin kimchang lemin lo ngaithla ngei ei tih. Assam Lakhimpur SP Anand Mishra chu Manipur buoina le inzawma Special Investigation Team indina uma in-charge dinga ruot a nih. Supreme Court thupeka IPS officer hi, hi mawphurna pek a ni a. Ama Pu Mishra ruol hin Assam Police Service APS officer Ranjit Kumar Barua khawm SIT-a hin lak lut a nih. Manipur buoina buoipuitu dinga Special Investigation Team siema uma ruot thara um officer pahnihai hin an mawphurna la vat tang an ta. SIT in-charge dinga ruot thara um Pu Anand Mishra hi, hi hma khan SI Junmoni Rabha thina le inzawmin Lakhimpur SP dinga ruot a lo nih. Naga hel pawl, Naga National Council, NCC mi le sa lo ni hlak pasal pakhat liem ta Thawleni zan tieng khan Cachar District Jirighat bul hnai lai kap hlum a nih. Naga hel pawla lo ṭhang ve hlak tho a ruolhai le sum thu a buoiin an insel buoi leiin Thawleni zan tieng khan Assam le Manipur ramri zula um Jiribam ep Jirighat bul hnai laia kap hlum niin chanchin lakna chun a tarlang. Kap hluma um hi kum 56-a upa Gaidinchung Paurongmei niin Jiribam le inri Assam Cachar District sung Ramngaizang khaw mi a nih. Ngamdailong khaw sung chairman pa hril danin, hieng ramhnuoi mihai hin meeting an nei a, an meeting-naa an insel buoi leiin meeting-na hmun tuol lai Rongmei hi kap hlum a ni thu a hril. Nikum liem ta sung khan Manipur hmun dang danga vawk vaina hmunpui Piggery Farm 1647-a inthawk vawk natna chi khat African Swine Fever inleng leiin state sawrkarin vawk 1781 zet a that ta. Hieng vawk thata umhai hi vawk natna ASF an invoi leia that niin, cheng vaibelsie 55 man hu zet tling phakin, tukum Chang-er ni 13 le Mimtuk thla ni 12, 2023 inkar sunga hre hmang an nih. Doctor RK Khojendrajit Singh, Joint Director, Veterinary Department, Government of Manipur-in zani Nilainia a hril danin, thla thum liem ta sung khan vawk natna inṭanna hmun, hmun 35 hriet dawk niin, khuo 432 lai a tawk buoi ta. Mizoram Health and Family Welfare Minister Pi Lalrinpuii chun, liem ta Thawleni khan Health and Family Welfare Department hnuoia Directorate hran hrana hotuhai a office chamber-a inhmupuiin, Mizoramin hma a sawn theina dinga theitawp suo a poimaw thu a hril. Health Minister Pi Lalrinpuii chun, an hmadawmhai sukpuitling dingin department hnuoia thawkhai ṭhahnemngai taka hma lapui dingin a fiel a. Health and Family Welfare Department hnuoia thawktuhai popo chu theitawp suoa sin thaw sunzawm pei dingin a ngen bakah, kum 5 sung ngeia Mizoram health care system a ṭhat tieng sukdanglam thei ding khawpa hma la dingin a fiel sa nghal bawk. Inkhawma hin Health and Family Welfare Department hnuoia hmalakna le hmadawm hran hranhai PowerPoint presentation fe thlanga ngaithlak a nih. Mizoram Chief Minister Pu Lalduhoma chun Pu W Chhuanawma MLA chu Deputy Governor Chief Whip-a dingin a ruot. Chief Whip hi rorelna inpui legislatures-a manager pakhat ang niin, rorelna inpuia sawrkar thil fe dan le rorel dan dinghai enkaitu pakhat niin, sawrkar chau ni loin political party tinhai khawmin rorelna inpuia an party fepui ding dan le dun, thaw le zawm ding party-in thupek an suohai zui a ni ngei am ti enkaitu an ni hlak. Mizoram Legislative Assembly pakuona inṭhungkhawm hmasa tak a ni hnina, zani Nilainia neia Larsap Doctor Hari Babu Kambhampati chun thu hrilin, sawrkarin ministry thar hnuoia Mizoram hmasawnna le intodelna dinga hma a lak dan ding tlangpuihai a tarlang. Larsap chun inthlangpui general election nei zo ta, Thlaphal ni 7, 2023-a khan vote tla zat chu 80.43% lai a ni thu hrilin, hi hin Mizoram mipuihaiin inthlang a hma nekin an ngaiven a, sawrkar thlang kawnga an mawphurna poimaw ziehai an hriet thar chu lawm um a ti thu a hril. Dr. Hari Babu Kambhampati chun MLA thlangtlinghai chu lawmpuina le ditsakna an hlan a. A bik takin a voi khatna dinga thlangtling member 23 hai a lawmpui thu a hril. MLA dingin nuhmei pathum thlangtling chu Mizoram legislative history-a a la um ngai naw thu hrilin, hi hi Mizorama nuhmeihai hlawtlingna ropui tak a ni thu le an hlawtlingna chun state pumpui nuhmeihai ta dingin phurna thar a pek ngei a beisei thu a hril sa bawk a nih. Inlirthei a khu le ri suokna company siem ni lo anga lo siem danglam, modify silencer inbuk inlirthei 181 zet zani Nilaini khan Shillong Traffic Police han an suksiet. Inlirthei siem danglam khapna dan, Anti-Vehicle Modification Laws zui le hmang a ni theina ding le inzawma Shillong Traffic Police han hieng anga hma an lak a ni a. Tukum Thlazing thla inthok hieng ang inlirthei an man 320 laia 181 hai chu modify silencer niin, inlirthei neituhai sum inchawitira inthok Shillong Traffic Police han sum an hmu po chu cheng 1,246,500 a tling phak a nih. Hung tlung ding Mimtuk thla ni 22 hin Union Home Minister Amit Shah-in North East Festival New Delhi-a a hawng ding. India hmarsak bikhai ta dinga nipui buotsai North East Festival a voi 11-na hi Jawaharlal Nehru Stadium, Delhi-a nei ning a ta. Mimtuk thla ni 22-a inthok ni 24, ni thum sung nei ning a tih. Hi sung hin India hmarsak Art and Culture Heritage hausak zie pholang ning a ta. Hmarsak biel state dang fak le dawn chi hran hran sungin zawr ning a tih. North East Festival hi kum 2013-a inthok khan kum tin nei hlak a nih. Rorelna inpui Lok Sabha-a mipuiin ṭhungna dinga siem Public Gallery-a inthok zani Nilaini khan pasal pahni hung inchawm dawkin burte pakhat an hung chawia inthok meikhu ang deua a enga khu suksukin buoina an siem. Hieng pasalhai hi hriet chieng ni tain, pakhat hi Sagar Sharma niin pakhat dang hi Mysuru mi Manoranjan D a nih. Thudongna in a tarlang danin, buoina siemhai hi mi paruk niin, mi pahnihai hin rorelna inpui Parliament sunga buoina an siem lai, a tula mi paliin buoina an lo siem bawk. Buoina an siem lai hin Lok Sabha rorel fe lai zing niin, MP han buoina siem pakhat hi manin an vuok hrawn nia hril a nih. Kashmir hel pawl han kum 2001 Parliament an run kum 22 tling hriet zingna hmang ni taka buoina hi tlung a nih. Kum 22 liem ta, kum 2001 Mimtuk thla ni 13 nia Kashmir hel pawl Lashkar-e-Taiba, LET le Jaish-e-Mohammed, JEM han rorelna inpui Parliament an run ṭuma sipai thihai hriet zingna le inzana hun zani Nilaini khan hmang a nih. Hel pawl han an run Parliament building hluia Prime Minister Narendra Modi, Union Home Minister Amit Shah, Union Minister dang dang le ram ṭhuoitu tam tak han sipai martyrs hai inzana pain hun an hmang ve. Kashmir hel pawl han an run ṭum khan Delhi Police panga, Parliament Security Service pahni, CRPF pakhat le Parliament par huon enkaitu gardener pakhat han hringna an chan a, a runtu hel pawl panga hai khawm kap hlum vawng an nih. Hel pawl hai hi Home Ministry le Parliament ti kara ziekin Parliament compound lutin an run a nih. Le khanghai po kha vawisuna chanchinthar ei puong le ei ngaithlak theihai an nih. The Hmar Times chanchinthar thlirtuhai in rengin ni hmang inhawi.